Nitureeba aha twena kwiha nibusheesha, kwiha nibusheesha motoka zipakingire, amashuta gatembire. Obwahati hariho okushoberwa omu bavugi b'ebyiruka omuri Kazo bwanyima y'ebeeyi y'amashuta kutemba bwakyera bwasheesha. Rita ya petro erugire ahari shiringi 5000 yaaza ahagati ya kanaana hamwe n'omutwaro okurugiirira ahi waagashanga. Aha Petro City ebiro ebi nangwa nitusika munonga ahabw'enshonga y'amashuta ahabw'okuba nooshusha ebeeyi tizikwingana kwonka nitubarira aha Petro City Petro station zoona ezi turikuba twine omu kicweka average amashuta nigagura akenda kwonka nk'aba duriva Kitukwise munonga ahabw'okuba ahu obaire ibanda obaire nonywa emitwaro etaano omunuwa hati nonywa emitwaro mushanju. Kyamanyisa ngu omushabazi ogu yaaba atakuhaire esente ez'amashuta noteekwa kusikira omu muhanda. Kandi hoona we orikukurira abavugi ba takisi omuri Kazo, Kenneth Agaba, nawe ashoboreire nk'oku gamwe aha macundiro g'amashuta agarikworeka ngu nigaguza aha beeyi y'ahansi garikubaha amashuta gatahikire. Tushangire aha nshonga ya transport n'amajuta n'abashabazi baitu. Abashabazi bakaba bamanyire gumwe n'ekicweka kuza Mbarara, 5000 kuza Ibanda. Twamara wiiki yoona amajuta gatembire gari aha kanaana kenda rwenda na 99 haburaho poyinti emwe kuhika omutwaro. Purobulemu endiijo ei twine amajuta gatembire titwangire kwonka haine abantu amajuta gatembire kwonka tigakuhika gye. Abandi nibagikozesa nka advantage ganga kuhika gye okihika ibanda watamu emitwaro yaawe mushanju n'ekicweka oshanga washukire omu muhanda. Ahabw'ebeeyi y'amashuta kweyongyera, ekirugirweho sente z'okushabaara kweyongyera, ekiretsireho obutaikirizana ahagati y'abavugi ba za takisi hamwe n'abashabazi. Kwonka itwe nitwetomboita munonga ahakuba amashuta gahika aha kuturemesa. Amashuta gatembire, abashabazi tibakwenda kwongyera sente. Nk'eizooba eri akasheeshe naatwara omushabazi naamuhitsya Ibanda, ku naaheza kumushaba shiringi omutwaro yankwata etaayi. Ku aherize kunkwata etaayi naaranka Omujapani wenka naanyimukiza n'amaani. Kandi hoona orikukurira abavugi ba takisi omuri Kazo ayongiire yaashoboorora nk'oku bongyize esente omu by'entambura. Itaano obwa hati rita eri omu shiringi kenda so amashuta ku gatembire n'eby'entambura nibiteekwa kutemba. Kandi nitushaba ba kasitomazi baitu boona kwetoroora ekicweka eki. Nimuhurira amakuru, nimureeba za tiivi, mwine amasimu, ekintu kya turansipoti kitembire. Nambwenu kuruga Kazo kuza Ibanda ni shiringi omutwaro. Kandi hoona gamwe aha macundiro g'amashuta tigaine mashuta. Gashakwa Sima Naume ahabwa Tayari West omuri Kazo.